ならば、あなたはこのまま人界が蹂躙されるに任せ、民なき国の支配者として名ばかりの玉座で一人滅びの時を待つつもりなのか。私はこのアンダーワールドをリセットさせる気はもちろん、最終負荷実験さえも受け入れるつもりはないのよ。そのための術式はもう完成しているの。喜びなさい。誰よりも最初にあなたたちに見せてあげるから。本当のことを言うとね、騎士団はただのつなぎだったのよ。真に私が求める武力には記憶や感情はおろか、何かを考える力すらもいらない。ただひたすらに目の前の敵をほふり続けるだけの存在であればいい。つまり人間である必要はないの。何を言って。愚かな道化だったけれど、チュデルキンも少しは役に立ったわね。長ったらしいこの術式を最後まで組み上げる時間を作ってくれたんだもの。さあ目覚めなさい、私の忠実なるしもべ、魂なき殺戮者よ。リリースリコレクション。これはまさか、ありえない。複数の、しかも30もの武器に対してこれほど大掛かりな完全支配術を使うなど、術の断りに反しています。これこそ私の求めた力、永遠に戦い続ける純粋なる攻撃力。名前はそうね、ソードゴーレムとでもしておきましょうか。剣の自動人形。さあ戦いなさい、ゴーレム。お前の敵を滅ぼすために。ojo ojo, espérate, que hay gameplay y todo. Me cago en la leche. Ay, disculpad que estaba muteado. Había puesto a ladrar a mi perro y no me he acordado de quitarlo. Vale. ¿Cómo termina el juego hoy? Pues no sé, al paso que van, si quiero guardar tendré que terminar algo. Pero no sé. Veremos. He guardado en este juego cuando está. Vale, venga, vamos allá, Voy a bajar un poquito el volumen, que me estoy liando sordísimo. A ver, amigo. De momento no se mueve mucho. ¿Qué hace? Tonto loco. ¿Algún mod en el chat, chicos? Haz un especial de 6 horas. A ver si lo puedo romper y le tiro la ulti.
mi cabeza está todo montado, pero... falta que funcione. ¿Quieres que use las ultis de los demás? Solo usar las ultis. ¡Hostia! Se ha convertido en un jet. Vale, lo hemos roto. Ah, que no tengo la... Ah, si uso la ulti de uno, no tengo la ulti de los demás. Vaya mierda, lo he cambiado de personaje, de verdad, es que no lo voy a usar en la vida. O sea, si uso una ulti de uno, se me va la ulti de todos. Lo tenemos. ¿Estás disfrutando de la nueva temporada de Shao? Sí, me está encantando, la verdad. Me está encantando. ¡Arisu! 俺たち 3人なら勝てるはずだ。 ああ! 行くよ! みんな! これは… その探検を使うのよ! だ…誰ですか? あなたたちの味方よ! 早く探検を床の昇降板に差しなさい! このままでは2人が時間は私が稼ぐから急いで<笑>
Arañita, ¿no? Eres fea, pero bonita es una cosa rara. キリト、この方は一体？ 名前はカーディナル。 200年前にアドミニストレーターと戦い 追放されたもう一人の最高司祭だ。 大丈夫、味方だよ。 俺と勇士を助けてここまで導いてくれた人だ。 この世界のことを心から愛し また憂いている。 カーディナル、 あれがシャーロットの真の姿だったのか。 彼女は俺たちを救ってくれた。 俺たちのために自分を犠牲にしたんだ。 なぜ？ なんでそんなことが？ この子はもう50年も生きておった。 その間ずっとわしと語らい、 多くの人間たちを見守ってきたのじゃ。 お主に張り付いてからでもはや2年。 それほどの時を共に過ごせば、 たとえフラクトライトを持たずとも、たとえその知性の本質が入力と出力データの蓄積に過ぎなくとも、そこに真実の心が宿ることだってあるのじゃ。そう、時として愛すらも貴様には永遠に理解できぬことであろうがな。アドミニストレーター、虚なるものよ。クルトを持ったわ。その坊やたちをいじめていれば、 いつかは花火臭い穴蔵から出てくると思ってた。それがお前の限界ね、おちびさん。私に対抗するための手駒を仕立てておきながら、それを駒として使い捨てることもできないなんて、まったくどしがたいわね、人間というものは。ふん。しばらく見ぬうちに貴様こそ随分と人間の真似がうまくなったものじゃな。 200年の間、ずっと鏡を相手に笑う練習でもしておったのか？ あら、そういうおちびさんこそ、 そのおかしな喋り方は何のつもりなのかしら。 Pelea de divas, ¿eh? 200年前、私の前に連れてこられた時は、 心細そうに震えていたのに。 ねえ、リセリスちゃん。 この場所のアドレスを切り離したな。 200年前、 あと一息で殺せるというところでお前を取り逃がしたのは、 確かに私の失点だったわ。 あのカビ臭い穴蔵を非連続アドレスに設置したのは私自身だものね。 だからね、 私はその失敗から学ぶことにしたの。 いつかお前を誘い出せたら、 今度はこっち側に閉じ込めてあげようって。 ネズミを狩る猫のいる檻にね。つまり貴様自身もこの場所に完全に囚われたということじゃ。そして、この状況ではどちらの陣営が猫でどちらがネズミなのかは確定しておらぬと思うが、何せ我々は4人、そして貴様は1人。この若者たちを侮っておるのなら、それは大いなる過ちじゃぞ。4人対1人？ いいえ、その計算はちょっとだけ間違ってるわね。正しくは4人対300人なのよ。私を加えなくてもね。何？4人対300人？貴様、貴様、なんというひどう名前を。 貴様は統治者じゃろうが！ その剣人形に変えた者たちは、 本来貴様が守るべき民ではないのか！ 民？ 民って、人間？
人、だというのですか。あの怪物が。ご名答。やっと気づいてくれたのね。私は支配者よ。私の意思のままに支配されるべきものが下界に存在していれば、それでいいの。たとえその形が人だろうと剣だろうと、それは大した問題じゃないわ。キス。あら、揃って黙り込んじゃって。どうしたの？ だいたいこれはあくまでプロトタイプなのよね。いやったらしい不可実験に対抗するための完成形を量産するには、ざっと半分くらいは必要かなって感じだわ。半分とは？半分は半分よ。人海に存在する約8万のヒューマンユニットの半分。4万ユニット。それだけあれば足りるんじゃないかしら。 ダークテリトリーの進行を退けて向こう側に攻め込むのにね。どう？これで満足したかしら？ロベオの体の、何の体だろうか、何か見せてみます。最高司祭様、もはやあなたに人の言葉は届かない。故に神聖術師として尋ねます。その人形を作っている30本の剣、その所有者は 一体どこにいるのです。ソードゴーレムを構成する一本一本の剣が記憶解放によって動いているのであれば、剣とその主の間に強固な絆が必要となる。私とこの金木犀の剣、他の騎士たちとその神器、あるいはキリト、ユージオと彼らの剣のように、主は剣を愛し、また愛されなくてはならないはずです。答えは 坊やたちの目の前にあるわ。ユージオにはもう分かってるはずよ。そうか、そうだったのか。ユージオ、何に気づいたんだ。キリト、あの天井にはめ込まれている水晶、あれはただの飾りじゃないんだ。あれはきっと聖護騎士たちから奪われた 記憶の欠片なんだ。Esta es hasta la cinemática cuando empiezas el juego, ya luego el combate de Gwynela y tal, ¿no? Sí. Sus recuerdos están ahí. それなら、あの中には6年前のシンセサイズによって奪われた騎士アリスの記憶も含まれているはずだ。もしそうなら、2年前ルーリットの北の洞窟で ユージの傷を治療する中で聞いた声の主はアリスの記憶のかけらなのかもしれない。Pueden tener voluntad? それはつまり騎士から奪われた記憶それ自体も独立した思考力を持っているということにならないか。あまれクイネラ、貴様はどこまで人をもてあそぶつもりなのじゃ。あら、さすが。 と言ってあげるべきかしらね、おちびさん。聞かせてくれるかしら、あなたの回答を。フラクトライトの共通パターン、そういうことじゃろ。シンセサイズの秘技で抜き取った記憶ピースを新たなライト・キューブにロードした精神原型に挿入すれば、それを疑似的な人間ユニットとして扱うことは可能じゃ。しかしその知性は極めて限定され、 ほとんど本能的衝動しか持たぬ存在となるじゃろうから、とても武装完全支配術などという高度なコマンドを行使することはできん。つまり天井で輝く水晶は最愛の誰かの記憶を与えられた赤ん坊ということなのか。じゃが、その制限にも抜け道はある。それはつまりフラクトライト原型に挿入した記憶ピースとリンクする武器の構成情報が 限りなく共通するパターンを持っている場合じゃ。具体的には聖護騎士たちから奪った記憶に刻まれた最愛の人間自身をリソースとして剣を作った、そういうことじゃな。アドミニストレーターよ。Enlace entre la espada y su dueño. 剣の所有者は聖護騎士たちから奪われた愛する誰かの記憶。 そして剣はその愛する誰か、例えばエルドリエの母親や
ディソルバートの妻、そして彼女たちの近しい親族を素材にしているのか。つまり、31人の聖護騎士の記憶のかけらの持つ思いが彼らの愛した300人の人間でできたソードゴーレムを動かしているのか。 Pero el golem... けど、赤ん坊レベルの思考力しか持たないはずの記憶のかけらたちは、一体いかなる衝動、いかなる感情によって巨大なソードゴーレムを動かしているのか。欲望よ、触りたい、抱きしめたい、自分のものにしたい、そういう醜い欲望がこの嫌人形を動かしているの。天井に固定された騎士たちの記憶は すぐそばに愛するものがいることを感じているわ。でも触れない。一つになれない。苦しいほどの飢えと渇きの中で見えるのは敵の姿だけ。だから戦う。どんなに傷を負っても何度倒れても起き上がって永遠に戦い続けるの。どう？素敵な仕組みでしょ。本当に素晴らしいわ。欲望の力というものは。 違う。誰かにもう一度会いたい。手で触れたい。その感情を欲望などという言葉で汚すな。それは純粋なる愛じゃ。人間の持つ最大の力にして最後の奇跡。決して貴様のようなものがもてあそんで良いものではない。同じことよ、愚かなおちびさ。 愛は支配、愛は欲望。その実態はフラクトライトから出力される信号に過ぎない。私はただ最大級の強度を持つその信号を効率よく利用しただけよ。お前が用いた手段よりもっとずっとスマートにね。お前にできたのはせいぜい無力な子供を2、3人籠絡する程度のこと。でも私は違うわ。 私が作った人形には記憶フラグメントも含めれば300ユニット以上もの欲望のエネルギーが満ち溢れている。そして何より重要なのは、その事実を知った今、お前には決して人形を破壊できないということよ。なぜなら人形の剣たちは形を変えただけの生きた人間どもなのだから。 Okay. Tienes razón, no puedo matar humanos. Es una restricción que no puedo violar. He pasado los últimos 200 años entrenando para matarte y todo para nada. ¡Qué ingenua! ¡Qué absurda! Creí que conocías la verdad sobre este mundo. Las criaturas vivas no son más que datos que pueden sobreescribirse al momento. Y aún así consideras a esos datos personas, ¡qué criatura más ridícula! No, Quinella, son personas. La gente que vive aquí tiene todas las emociones reales que tú y yo perdimos. Alegría, tristeza, placer, amor, es lo que los convierte en humanos. Es indiferente si su alma reside en un Light Cube o en un cerebro orgánico. Y por eso aceptaré orgullosa mi derrota. Permitiré que acabes conmigo si permites que estos jóvenes vivan. ¡Oh, cielos! ¿Y por qué aceptaría, dadas las circunstancias? Como he dicho antes, he entrenado mucho para esto. Si luchamos incluso con esa marioneta en medio, puedo quitarte la mitad de la vida. ¿Has forzado tu capacidad de memoria? ¿Podrás con una carga añadida? Mi Flactoline no se ve amenazada por la idea de una lucha con un final tan claro. Pero supongo que sería una molestia. Si me limito a sacarlos de aquí, ¿eso cumpliría tu condición? Si lo que quieres es que no vuelva a ponerles las manos encima, me negaré. No, me basta con que les dejes ir en esta ocasión, a ellos también. Vale, muy bien. Al fin y al cabo podré jugar con ellos más tarde. Juro por la diosa Stacia. No, por una diosa no. Júralo por lo único que realmente valoras, tu Flactolite. No, detente. Esto es lo mismo que sucedió hace 8 años. No volverá a pasar. Pero no puedo ganar al golem de espadas.
Lo haremos nosotros. Déjanos cargar con ese pecado cardinal. Pero no desperdicies tu vida. Comparte tu fuerza con nosotros. Acepto. Como caballero, no puedo permitir que una pontífice se sacrifique en mi lugar. Qué niños más testarudos. Vale, os asistiré. Pero sabed esto, no podéis ganar sin un plan. Tengo una idea. Yujiro. Kirito, la administradora me engañó para enfrentarme a ti y a Alice. No he pagado por ello y aún así Cardinal estaba dispuesta a sacrificarse por mí. Y tal y como has dicho, no quiero repetir mis errores. No puedo permitirlo, pase lo que pase, esta vez salvaré a todo el mundo. Cardinal, por favor, transfórmame. Transforma mi cuerpo en una espada. Tú. Si huimos, la administradora convertirá a la mitad de la población en monstruos. Y si existe alguna posibilidad de detenerla es esta. Llamada al sistema. Eliminar protección del núcleo. Yujiro, ¿estás seguro? Puede que nunca vuelvas a tu forma original. No pasa nada, este es mi papel. Esta es la razón por la que estoy aquí. Ah, pero debo deciros una última cosa. Cardinal, Kirito, Alice. Las armas metálicas no hieren a la pontífice, por eso falló la daga. ¿Eso fue lo que pasó? Así que, por favor, hazlo ahora, antes de que la administradora se dé cuenta. No detente, Yujiro. Si no puedes cambiar, entonces tú... Tu deseo... No pasa nada, Kirito, esto es lo que debo de hacer. No, no puedes. Muy bien, Yujiro. Por respeto a tu determinación, te presto mis artes. Kirito, por favor, al fin lo he encontrado. Vale, Alice y yo mantendremos al golem a raya hasta que Cardinal termine. Espera, ¿vamos a luchar solos contra ese golem de espadas? No te preocupes, estoy seguro de que podemos arreglarnos, ¿no? Pero no me acuerdo de ti. No puedo luchar como lo hacéis, Yujiro y tú. ¿De verdad sobreviviremos a esto? La luz. ¿Qué es esto? ¿Qué pasa? Puedo oír una voz que me dice... Incluso sin tus recuerdos has luchado hoy junto a Yujiro y Kirito. Puedes luchar, es lo que me dice ella. ¿Ella? ¿Te refieres a Alice Zuberg? De acuerdo, Kirito. Ella tiene razón. Aun sin mis recuerdos, nuestros sentimientos se alinean. Podemos contra el golem de espadas. Sí, vamos. Oh, sigue en riesgo, ¿eh? Vale, tengo ulti. A ver si lo podemos romper. No. Vale, pues nada, sin ulti. Se murió sin ulti. ¡Ojo! Hola, subtítulos. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Ok.
¡Honore Liseris! ¡Yokena maneo! ¡Jutsushiki o mohou shiyou ga! ¡Sono yona hiso na ken ippon de! ¡Watashi no satsuriku heiki ni taikou dekiru hazu mo nai! Toma, venga, para el lobby. Que no puede, dice. Venga. Tsumaranai waru agaki o shite kureru wa ne, chibikko wa. Sekkaku no tanoshii kiyoku ni kizu ga tsuichau janai no. Demo, seizei prototype o hitotsu kowasu kurai ga genkai datta tte koto yo ne. Anna mono, kore kara nanbyaku, nanzen koto tsukureru nda mono. Ara, mada yaruki na no boy. Sukima o tsutsuite watashi no ningyou o kuzushita kurai de, zuibun to tsuyoki janai. Este es el momento en el que me desmonetizan el vídeo, porque esta escena tiene copyright. Gracias, Bandai. Muchas gracias, ¿eh? ¿Solo de... ¿Hacer algo? Yuji, tú... ...has estado... Strike de Bandai Namco. Ok. Vamos allá, ¿eh? Esta es la parte en la que Ujio, pues, no se muere. Se supone, vamos. No, tan solo eres una usurpadora. Alguien que no ama este mundo no tiene derecho a gobernarlo. El amor es control, amo todas las cosas, así que gobierno sobre todas las cosas. Amo a darnos de putazos, amiga. Las estrellas observaban, misión principal. Vámonos, venga, que no se diga. ¿Y esta habilidad? ¿What the fuck? ¿Me la han cambiado? Oye, ahora Kirito está chetado, ¿eh? Vámonos, pero bueno. Ah, pero que no tengo las mismas habilidades. ¿Pero esto qué es? Yo voy a pulsar botones. ¡Que me revienta! No puedo abrir el menú, no sé qué habilidades tengo. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Hola? ¡Por favor! No tengo maná. No sé qué es este estado que tengo, pero me voy a curar.
Te voy a meter la ulti sin break ni nada, ¿eh? Te vas a cagar en todo, amiga. Buah, me la suda, te voy a meter la ulti. Venga. No seas una ninja y me la esquivarás, ¿verdad? Gracias. Vámonos. No se hace break la pava. Pues nada, te voy a tirar la ulti cuando la tenga. ¿Qué es eso? No me mola, ¿eh? No me mola. Estos son hacks. Bueno, si la golpeas a ella, mejor, ¿eh? También te digo. Bueno, ya va con eso. Nada, nada. Nada, nada. Toma, toma. A esto es que creo que tiene un escudo ahí o algo. No. Espérate que caiga al suelo y te tiro la ulti, amiga. Ven aquí. Te mola, ¿eh? Ah, sí, mira, se rompe y todo. Venga, venga. Que querías matar a mi aullido. Toma aullido. Toma aullido. Uf. Estoy en mitad de la cosa esta. ¿Qué es eso? Se está sacando cosas nuevas. Esta pava. Es lo de la bolita. Ah, yo digo, no se mueve. Ya está. Animación. Logro desbloqueado, hazte con el sistema. Lul. ¿Animación? Sí. Otra escena con copyright. Esta escena mola, ¿eh? Empalá. Pinchito moruno. Igai. Mattaku. Igai na kekka da wa. Koko ni nokoru risousu o kaki atsumete mo oitsukanai kizu o ou nante. Ne. Ni sangre ni nada. Owari da. この世界の支配者最高司祭アドミニストレーターこの私に死などありえぬ絶対に認めるわけには
Me está reventando el tímpano, hija. ¿Coluchos? Ha salido un capullito de ella. ¿Qué es esto? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? A ver. Mola la ulti, la verdad que mola. Con las dobles espadas. Te va a costar menos que a mí. Bueno, la verdad es que ha estado guay el combate, ¿no? O sea, me ha costado más, por ejemplo, Gio que ella. Kirito es Kirito, con sus hacks. ¿Qué es eso? Ha soltado un capullito súper raro. Alice, Cardinal. Voy a subir esto. A ver. Lo has hecho bien. No te fastidia, lo he hecho todo yo. ¿Hemos derrotado a la administradora? Pero Eugeo está vivo. O sea, ha hecho la espada, ¡pum! Ha explotado y ha vuelto Eugeo. Eugeo, ¿estás bien? Sí, Kirito, estoy bien. Gracias, Cardinal. Gracias a las diosas. Eso es, Cardinal. Yo vine aquí por un motivo y... Kirito, cálmate, mira. Es el mundo que has salvado. El final feliz que todos queríamos. El mundo que hemos salvado. Kirito, ¿estás llorando? No, y si lo estuviera, ¿de quién crees que sería la culpa? Si hubieras muerto, si te hubieras quedado como espada... No vuelvas a irte solo nunca, ¿vale? No pasa nada, Kirito, estoy justo aquí. Y tú luchaste conmigo, por eso hemos podido vencer a la administradora. Claro que lo estaba. Hemos hecho juntos todo el viaje, ¿no? Siempre hemos estado juntos y siempre estaremos juntos. Sí, tienes razón. Siempre estaremos juntos, siendo la cucharita y el tenedor. Al ver este cielo, me acuerdo de cómo solía admirar las estrellas cada noche. Sí, es muy hermoso. El mundo no es tan grande como pensabas. Siempre estamos bajo el mismo cielo. Sí, pasara lo que pasase, siempre que mirar... ¡No sé leer! ¿Qué me pasa hoy? Voy a beber agua. Clase referencia a la muerte de Uyo. Quiero saber qué es el capullito ese que ha soltado. Es lo que me interesa. Pasara lo que pasase, siempre que miraba arriba, las estrellas me observaban. De algún modo me recuerdan al brillo de tu espada, Kirito. Oye, Hoja del Cielo Nocturno sería un gran nombre para tu espada negra. Puedes velar por este mundo con tu espada, igual que lo hace el Cielo Nocturno. Hoja del Cielo Nocturno, sí, es un buen nombre. Gracias, Eugeo. Vaya, parece que Eugeo tiene talento para elegir nombres, al contrario que Kirito. ¿Y eso qué viene? El cielo no es lo único que me ha acompañado siempre, vosotros dos también. Incluso si lo había olvidado, todos los recuerdos estaban en mi corazón. ¡Qué bonito! Nunca estuve completamente solo. Sí, los recuerdos no desaparecen del todo. Cuando me fundí con los recuerdos de Alice, supe que me había estado cuidando. Sí, ella. Bueno, mi otro yo, os estaba esperando a los dos. Alice, qué raro. Me faltan recuerdos, pero aún así siento que esto ha pasado antes. Ya, a mí también.
Ahora es cuando le fríen la mente ahí a Kirito, pero... no sé. ¿Qué estrella es esa? No puedo recordar el nombre, aunque es la más brillante. Espera, ¿cuál? ¿Esa no? Pregunto cuál es esa, chicos. ¿Qué me estás contando de una estrella ahora? ¿Le vais a poner nombre ahora a una constelación, a una estrella? La estrella de los... del trío mosquetero. Hemos derrotado a la administradora y salvado el mundo. Pero la prueba de estrés se acerca y no sabemos qué nos depara el futuro. Puede que el hombre haya creado este mundo, pero no es inmutable. Mientras las almas de su gente busquen su lugar, este mundo brillará. Hola. Momento comunicación con el exterior. No.